Bismillahirrahmanirrahim. Donc, on va faire la correction de l'examen de passage 2019, variante 2 à l'Mara. Bien sûr, partie diagramme de classe, qu'on a déjà corrigé la variante 2, partie use case. Ou dans la variante 1, use case ou diagramme de classe. Donc, on va la variante 2, diagramme de classe. غنحاول نزرب الشباب لان راه بحال الفاريونت 1 غير هو هاد لا بروبوزي دونك غادي نقراو لي نونسي تعلموا كيفاش تقراو بحالي الشباب وتحاولوا تجاوبوا. دونك هنا واحد البروبوزيسيون غنعطيكم واحد البروبوزيسيون دو سوليسيون ولكن راه لاحظتوا ما فيهاش لي كارديناليتي ما فيهاش لي نون ديال لاسوسياسيون ما فيهاش لي شون. دونك انا نكوريجيها وانتم بيان سور على ميزون فو كوريجي هاد لي زيرور اللي كاينين في هاد لا بروبوزيسيون. دونك ان انستيتيو دو فورماسيون désire réaliser une application permettant de gérer son atelier de lecture. Donc l'atelier est constitué d'adhérents qui sont des étudiants et un gérant, un étudiant. Il possède des bouquins ou des livres offerts par des personnes physiques. Avec le livre offert à l'association, des personnes physiques, des personnes qui peuvent offrir le livre, les livres, les bouquins. Les personnes physiques, je connais les adhérents et les autres étudiants de l'institut. Ou là, offert par des personnes morales. Donc, bien sûr, une bibliothèque. Très bien. Donc, on note pour chaque personne le nom. يعني نشوف بدا اون باراليل نورمالمون الشباب خصكم تقراو لي نونسي المره الاولى كامله قراءه اوليه. دابا حنا ما عندناش الوقت نقراو نعاودو نقراو، خصكم تكونوا قريتوا قراءه اوليه باش تفهموا مزيان لي نونسي، عاد تعاودوا القراءه الثانويه هي اللي غتكتبوا فيها هادشي اللي تنشوفوا دابا. بالنسبه ليا دونك جوسكا ماتنون شنو عندنا دي زيتيديون peuvent être adhérents peuvent être gérants. دونك عندي ليريطاج، عندي une personne peuvent être étudiants كما قلنا ou peuvent être واحد لا بيرسون مورال قلنا هي البيبليوتيك ياك سموها بيبليوتيك. تري بيان مزيان. وقلنا اون بيرسون بو اوفرير واحد البوكان، يعني كاين هنا واحد لاسوسياسيون غتسميوها هنا الخطا اللي داروه هنا ما كاينش السميه سميوها اوفرير، وغديروا اون بيرسون هنا الكارديناتي جيت بورسون اش غنقولوا. دونك ان بوكان اي اوفير بار كومبيان دو بيرسون اون سول بيرسون غديروا هنا واحد، وهاد الجهه غتقولوا اون بيرسون اوفر كومبيان دو بوكان غتقولوا ايطوال، يعني هنا كاين ايطوال. دونك ركزوا معايا على لي كارديناليتي الله يرضي عليكم. دونك كملوا. On note pour chaque personne le nom. On ajoute pour les étudiants le code d'inscription et la localisation pour les bibliothèques. Les bibliothèques. Très bien. Donc عندي هنايا ما نساوش لو نون، ما نساوش هنا شنو قلنا في لي بيبليوتيك غتزيدوا لو كود دانسكريبسيون، يعني في لي زيتيديون لو نون وهنا لو كود دانسكريبسيون. Très bien. Donc on continue. Les bouquins sont loués aux étudiants adhérents ou pas de l'institut à un prix fixe. On note également la date de location. هنا فيت اتونسيون الشباب. دونك هاد الجمله راه ماشي بحال الفاريونت 1. دونك بويسكو قال لك هنا ان بري فيكس، يعني هاد البري فيكس يعني غيكون فين il appartient normalement à il doit appartenir للليفر، لان chaque bouquin عنده واحد لو بري فيكس، يعني البري دابا il n'appartient pas لهاد لاسوسياسيون لوكاسيون ولا هاد لا كلاس لوكاسيون. نورمالمون حسن لو بري نديروه في بوكان لان فيكس. زادوا لي هاد الكلمه فيكس يعني بري ولا il dépend du bouquin. Il ne dépend pas de l'association de la location. Et on note également la date de location. La date de location là ستكون عندي هنا فين تنحطو في هاد البلاصه في هاد المستطيل، غتحطوا ليه هنا موان ولا بلوس غديروا دات لوكاسيون. وكاينه طريقه اخرى شرحناها في فاريونت 1 تقدروا ديروا هاد لوكاسيون كلاس اسوسياتيف، تقدروا ديروا لها كلاس الوسط. درناها بحال هكا كلاس اسوسياتيف غديروا هنا بيان سور ايطوال، لان ايطوال لان هنا ان étudiant peut louer plusieurs bouquins، يعني غديروا ايطوال جيت بوكان. وان بوكان peut être loué par plusieurs étudiants غديروا هنا ايطوال، لان كل مره كل وقت غيلوي étudiant في شكل. دونك ايطوال هنا ايطوال هنا.
الطريقه الثانيه ديروا قلنا لوكاسيون الوسط وديروا لوكاسيون كوم كلاس وديروا عندها دو غولاسيون مع ايتيديون وغولاسيون الثانيه مع بوكان. في هذه الحاله غيكون لوكاسيون اون سول لوكاسيون كونسيرن ان سول ايتيديون، غتكون واحد جيت étudiant. Étudiant peut faire plusieurs locations, à étoile de location. Ou location concerne un seul bouquin, à bouquin. Ou un bouquin peut être concerné par plusieurs locations, à étoile de location. Donc, on a dit deux méthodes. Donc, tu peux me donc, très bien. Le bouquin est caractérisé par un numéro unique, ISBN, un titre et un thème. On va dire numéro, titre, ou thème, bouquin. L'atelier anime des séminaires de discussion au profit des adhérents. On note pour le séminaire donc, de discussion, l'adhérent donc, il passe des séminaires de discussion le concernant un bouquin. On a normalement un séminaire de discussion avec bien adhérent ou bien bouquin. تقدروا ديروا الشباب بحال قبيله ديروا واحد الغولاسيون بين اديرون وبوكان وديروا هاد كلاس اسوسياتيف حتى هي صحيحه وكاين دو ميثود. Très bien. Les adhérents présents donc هنا تيكون عندي les adhérents bien sûr غيكون عندي la date de réalisation وعندي l'heure de début et la durée. يعني هنا غتزيدوا هنا la date de réalisation, l'heure de début ou la durée ديال discussion ديال séminaire. Les cardinalités, un adhérent peut assister à plusieurs séminaires. Étoile. Un séminaire concerne combien d'adhérents? Donc, on a étoile. Étoile. Donc, un séminaire, petit bouquin, il concerne combien de bouquins? Un seul bouquin concerne. Un bouquin, il peut être concerné par plusieurs séminaires de discussion. يعني عندي هنا étoile. يعني يقدر بوكان يكون عنده بزاف لي séminaires de discussion donc هنا étoile. Donc très bien. Donc le gérant et les adhérents se connectent à l'application moyennant un email et un mot de passe. يعني هنا نقدروا نديروا adhérent le gérant يعني sont des étudiants. انا بلاص ما نديروا هنا ايميل ومود de passe هنا ايميل ومود de passe غنديروه في étudiant. ايميل et mot de passe. Donc très bien. Très bien. Donc هادشي اللي بقى هنا ديال les fonctionnalités. يعني peut gérer, peut faire un diagramme de use case. Très bien. Donc سالينا هاد البارتي دونك نتمنى تكونوا فهمتوها مزيان ولكن كوريجيو لي زيرو اللي قلنا فيها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.